Hnub no peb yuav tuaj mus ua yub liag na. Yuav tuaj mus ua yub liag os, es cab cov xyoob no coj mus ua pas na. Coj mus ua cov pas txho es npog ntaub yom. Npog ntaub rau es kom txhob no no es cov nplej tuaj tau no na. Ces tus nram no yog kuv tus tub. Tuaj mus ua yub liag ces kuv kwv Xyoob ces kuv ob tug me nyuam ev yub liag, ev yub nplej ev noob nplej. Tub, muab rab muab tsa rau maum es. Maj mam os, ntsis koj siv zog khoov ces ntxeej. Lawv yog koj xav xav ces koj tsa ua no es maum muab tsa rau saum koj lub pob cog mas mam khoov ev. Txhob mus qhov muag nplua. Mus qhov muag nplua ces tsis kawg ntog mos. Twg tuaj tsis rau oos. Tu tas os. Hle, hle rab muab ntxiv rau. Maum taw hlau ces, maum taw dog los maum mus tau tau ces kav liam mas. Tiag tiag ces peb tso dej tob tob li no, tso dej tob tob li no ces peb tsheb li no ces cov nplej thiaj li tsis ploj hauv av na. Peb tsheb no tas ces peb mam muab cov dej cais. Peb mam muab cov dej cais ces peb mam li npog ntaub rau na. Ua ntuj tshiab no mas, ua ntuj tsaug no mas nyuaj nyuaj kawg li. Yog yus ua ntuj tshiab no ces yus tsuas paub tsheb tsuas tsuas li no rau hauv xwb. Tab sis yus ua ntuj tsaug no ces koj tsis npog ntaub ces nws no no ces nws tsis paub loj thiab, nws tuaj tsis zoo na. Ces koj tseb li no tag ces koj yuav tau, yuav tas tuaj txhos rau ces koj yuav tau ua npog ntaub rau es thiaj tsis no no es nws thiaj li tuaj tau thiaj zoo cog na. Los yog tias koj cia tseb li no xwb no ces nws kuj tuaj tau thiab tiam sis nws sem sem nas noj noj thiab. Tsis tag li ntawd los nws tsis paub loj na, cov nplej nplooj tsis ntev na. Yog koj npog ntaub rau ces cov nplej zoo thiab nplooj ntev ntev tas zog ces koj zoo cog na. Twb tsis tau muaj ib hlis xwb ces twb zoo cog lawm. Nws niaj ntuj tsaug no ces nws tsis tshua zoo ces nws ntev ntev os, yog hais tias liaj ntuj tshiab ces 15 hnub xwb twb zoo cog na. Ces nws liaj ntuj tsaug no ces, ces dhau sab tid lawm. Liaj ntuj tsaug no ces nws tsis tshua zoo ces nws no no thiab ces yuav yog 20 ntau hnub tej. Tej no qhuav tag ces mam li tuaj npog ntaub na, mam tuaj npog ntaub rau ces ua hnub puav no ces nws tuaj lawm na, nws tuaj ces yuav laib cog. Yog yus ua liaj ntuj tshiab ces yus tsuas tseb li no xwb os, yus tsis tau npog na, tsis tau npog, yus tseb li no xwb. Tab sis nws twb tuaj zoo zoo lawm os, tab sis ua liaj ntuj tsaug ces yog hais tias koj tsis npog no ces nws nas noj noj thiab no no ces cov nplej yuav loj tsis tau na. Cov nplej loj tsis tau ces yuav tsis tau cog na. Hnub no wb ob niam tub wb tuaj ua yub liag os. Lam yees yees thaij thaij ib qho rau nej saib os, es ib ntsis kuv npog ntaub tas no ces kuv mam li ho tso rau nej saib dua na. Tus pem no ces yog kuv tus ntxhais os, wb ib niam tub wb tuaj ua es ua npaum no thiab txaus cog na. Ua tiav, ua ib hnub tav no twb yuav muaj 12 moos li. Wb ib niam tub ces ua nyuab nyuab kawg li na, ua liaj ntuj tsaug no na. Ua mus ua los ua mus ua los ces ua nyuab tag nrho li, nyuab nyuab tas zog li, ua ib hnub tav no ces tas lawm na, tas lawm. Ces no ces ua tiav ces yuav mus tsev na. Ua ntau npaum no na. Kuv cov yub liag ces kuv ua ntau li no tiam sis thaum wb npog ntaub ces tsis khoom, tsis muaj neeg los thaij ces thaij tsis tau rau nej saib na. Los nej txhob xav li cas, caum caum kuv mus thiab. Kuv cov me phooj ywg ib txwm caum caum kuv ces nqa tes ua nej tsaug, ua nej tsaug raws kuv los txog niaj hnub niam no na. Zaum no ces wb ua tag lawm ces wb yuav mus tsev na. Wb yuav mus tsev os. Ua yub liag ntuj tsaug no mas ua nyuab tiag.